Assalamualaikum Paternity. Jangan lupo like dan subscribe channel Nagari Kito, YPTC Media. Wassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pado hari ko, Yayasan Padang Tarab Center, kito barado di rumah Asnem Cania, urang Caniago, Salasa, itu ya? Dari Datuak? Anak Tok Kuto Sati. Anak, kalau di kami ko, anak jo cucu. Iya. Dan kemudian, kalau Datuaknyo dari Caniago, siapo Datuaknyo ko, Wan Datuak? Datuak? Datuak Itam Bandaro. Jadi kebetulan anak Ibu Asnem yang pertamo manikah dan acara baraleknyo alah di tampek padusi. Dan kemudian pado hari ko kito menghadiri acara syukuran, unduh mantu, kecek lah. Nah, jadi untuk itu ikutilah video dari Yayasan Padang Tarab Center, nah, sampai kita bersama di acara berikutnya. Salam. Nah, jadi kini kita dalam peliputan acara maunduh mantu. Karano yang baminantu ko dari anak Ibu Asnem suku Caniago kaum Datuak Itam Bandaro, Salasa, di acaranyo di Panam. Jadi untuk itu kita akan meliput acara ko. Dan acara dilaksanakan setelah luhua, karano nan baralek ko kebetulan anak laki-laki daripado Ibu Asnem. Nah, ko lokasi yang kita persiapkan, dan insya Allah setelah luhua acara mandoa kita mulai. Nah, konyo adinda kito kalau di urang Sikumbang ko anak iyo. Nah, jadi anak Ibu Asnem ko lah yang partamo sakali, kebetulan yang laki-laki pulo manikah. Jadi acara baralek patang di ma? Di rumah menantu. Di ma tu? Di Sidomulyo. Sidomulyo. Dapek menantu ko urang, lai urang awak? Lai. Lai, urang awak ma? Padang Panjang. Oh, Padang Panjang. Suku apo? Sikumbang. Oh, Sikumbang lah. Babaliak-baliak mah yo. Nah, jadi ikolah Ibu Asnem, ya, anak dari Datuak Kuto Sati. Datuak Kuto Sati. Ibu? Liarni. Oh, Liarni. Ko baliau. Jadi manatap di Panam, di Jalan Balam. Terima kasih. Dan kemudian para tetamu, nah, dari tetangga Ibu Asnem sudah mulai berdatangan. Terima kasih ibu-ibu sudah pada datang. Bapak, nah, ini tetangga, Pak, ya? Iya. Nah, insya Allah acara dilakukan setelah sholat zuhur. Nah, iko anak Bu Asnem yang kaduo, namonyo Gina. Ya, Gina? Iya. Nah. Gina Adrinia. Gina Adrinia, anak dari Bu Asnem, urang Caniago Salasa, cucu dari Atok Kuto, cucu dari Atok Kuto. Iya, ya, dua. Dua, kan? Nah, kalau iko? Mak Dang. Ko Mak Dang ko. Agak kuskul saketek, ndak nampak muko, maitam. Memang urang lah itam. Masuk ya, PTC. Ini siapa? Halo, halo. Salam. Ini abang. Nah, ini ko ananda kito yang alhamdulillah alah manikah. Anak partamo daripado Ibu Asnem Cania. Siapo namo rakan? Aal. Aal. Alah diagiah kala? Ndak tahu. Alun tahu lai. Abih ko diagiah dek Mak Dang. Oh, ya. Mak Dang. Oh, Mak Dang Datuak. Konyo yang baminantu. Urang ma istri, Al? Urang Padang Panjang. Padang Panjang. Iko istri? Iya. Iko minantu kito. Ko minantu kito. Tagaklah baduo tu. Duduak situ, ha. Bila disorot dek Mak Dang ko, ha. Iko, alhamdulillah, acara ko berjalan jo khidmat. Nah, ko minantu kito dari Padang Panjang. Suku apo? Oh, suku, ah? Sikumbang. Ah, mamak. Ah, mamak. Jadi iko nyo yang maminantu pado hari ko, dan kito akan melaksanakan acara syukuran maunduah mantu. Ko Mak Dang. Nan baralek kini ko. Sia namo tuan? Jo gala? Oh, sia namo? Zal. Zal. Gala? Larasati. Larasati. Ah, samo lah. Iyo, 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 iyo. Jadi ko mahdang daripado nan baralek kini, uda nan paliang gadiang daripado Ibu Asnain. Zalmarpi Sutan Narusati. Senyum lah, Sutan. Senyum dah. Amin. Kemudian, dalam menjalankan kehidupan keluarga nanti, mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Taala, kemudian menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Kemudian, diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala nantinya keturunan-keturunan soleh dan solehah. Amin, amin. Amin. Banyak lah gaya mah. Nah, kalau iko adiak dari Asnem, Devi Chania manatap di Rumbai. Nah, lah, di siko sadang mamparsiapkan sagalo sasuatu untuak acara mandoa atau maundu mantu ko. Salam lah ka urang Padang Taro. Iyo. Bundo jo manantu. Anak, manantu, bundo. Ko kami dari Puak Sikumbang. Datuak Kuto Sati dan Datuak Sati nan masih sampiang ameh. Yo, Teh? Dan alhamdulillah dalam acara ko lai dihadiri oleh, ya, wan kito, Wan Datuak Itam Bandaro. Mamak dari Sinem, suku Caniago Salasa. Hadir dari kampuang, agak sapatah, Wan. Galak sajo baliau. Mungkin beko sapatah kato. Ko nan Datuak Itam Bandaro, baliau dulu aktif di Al-Fasa ko. Yo, Wan, yo. Nah, jadi sambia manunggu tamu-tamu untuak mandoa sasudah duduak, mungkin saketek babincang-bincang jo Wan Datuak Itam Bandaro. Baliau datuak dari suku Caniago. Caniago apo, Wan? Untu. Caniago Maidin. Yo, Wan? Hah? Yo, kan? Maidin kan Caniago Titian, kan? Nah, Datuak tu Datuak Tambasa, yo? Eh, Datuak Asa, yo? Di Pincuran, yo? Nah, jadi, kebetulan kami di rumah Ibu Asnen ko, kamanakan baliau, sadang manunggu-nunggu tamu, sambia bacarito-carito saketek. Ya, mungkin, ya, untuak palapeh taragak di kawan-kawan dulu yang pemain-pemain bola Al-Fasa, Master, PSDT, ya, Wan, ya? Hah? GSP, Gabungan Sepak Bola Padang Taro, baliau ko salah aktif. Urang nan memang kreatif dan aktif dulu di persepakbolaan Kanagarian Padang Taro. Dan kini baliau juo aktif di Puskesmas Padang Taro, ya, Wan, ya? Jadi mudah-mudahan, itulah. Kalau ketemu tu, Wan, diimbaukan sia, Wan? Jadi, dek yo kini lah, ditinggikan sarantiang, didahulukan salangkah, bagala lah liau kini ko Datuak Itam Bandaro. Nah, tetap aktif di dalam kegiatan bakampuang dan terima kasih banyak. Salam lah, Cik, urang Padang Taro, anak. Ado, ado lah yang samo awak. Payung. Iya. Wan, sapo lah urang Padang Taro? Terima kasih sudah mengikuti vlog daripada Yayasan Padang Tareh Center. Untuk itu, jangan lupa tonton, subscribe, like, dan share. Sampai jumpa di vlog berikut daripada Yayasan Padang Tareh Center Media. Wassalam.